Tɛmɛ cɛ wä kä 15,000 kiɛ 16,000 birr. A lo̱ ci kok cɛ wä kɛ mi rɛy ben rɔɔdɛ nɔmɔ ɛ kɛl ɛn tɛmɛ mi yɛr machine kɔn mi Ethiopia cɛ jiɛk kɛ jɛ. Canɛ mi ruac kɛ mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ. La tëëkɛ mi ca lat, tëëkɛ thiec mi ca ŋun mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee nyuakɛ yɛ. Ɛn thiec ɛmɛ ɛ thiec mi wä kä ta̱a̱dan ɛn ti Gambɛlɛ tëëkɛ jɛ. Ala Gambɛlɛ wa ŋu mi nyuunɛ? Gambɛlɛ ŋu mi nyuunɛ? Kɛ ŋa̱a̱n nyuunɛ tɔ kiɛ ta̱a̱dan ti Gambɛlɛ kɛ jɛ a ta̱a̱ mi tëëdi. Ɛnɔ. Ala Gambɛlɛ mɛn yɛrɛ a wa kɛ rueckɛ. Kɛ rueckɛ, kɛ ɣöö kɛ ruec wa ci kɛ ruac ni na, ci kɛ ruac ni nɛy ti kɔn te Gambɛlɛ. Ɛn kɛn. Wa mi ruac kɛn ni nɛy ti kɔn te Gambɛlɛ, dee kɛn mɛndan cu nyak jɛ Gambɛlɛ, dee kɛn a guic. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö ci kɛn nɛy ti kɔn ruac Gambɛlɛ, ɛnɔ. Ci kɛ ruac Gambɛlɛ, nyothɛ jɛ guan ɣöö ci Gambɛlɛ cɛ dee mɛn jiɛn rɛy cuckä kiɛ bɛ rik tin kɔn in tuɔɔk thi̱n bɛ kɛ luäŋ kɛ mi jo̱o̱cɛ kɛ. Gambɛlɛ cucɛ, kɛ ɣöö ci ruëëc ci kɛn na go̱r nɔ bikɛ ruac ni na duundɛ ɣöö bi kɛn go̱r ɣöö tëëkɛ mi bek kä kɛ. Ɛ yi nyuɔthɛ nɛ mɛnɛ. Gambɛlɛ mɛn nakä nakä jɛ ɛ kui̱ jɛth kɛ kiɛ petroleum. Ŋäc kɔn petroleum. Ri nɛn ŋuanɛ kɛn a ga̱a̱c mi cɛ ruac kɛ kui̱ petroleum ɛ Gambɛlɛ. Petroleum kɛ 2000 ca jɛ lɛp. Kɛ ruɔ̱n 2000 la ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw. Ca jɛ lɛp. Lo yuɔth kɛ jɛ mëëdan kumɛ Ethiopia kɛnɛ kumɛ Gambɛlɛ. But kumɛ Gambɛlɛ cik ni diaal kɛ kua̱r bär ala kua̱r Anyuak. Mi gua̱th ëëdan mëë kɛn kamdiɛn kɛnɛ ni pɛn guiɛ kamdiɛn kɛ mi la cual kɛ Derg, kiɛ kɛ gua̱th iwal mëë kɛn wec kɛnɛ dak. Waŋ gua̱th mɔ cikɛ agreement ci kɛn a tha̱a̱ny ko kɛ 2003 dee liɛth mɔ dee nyɔk lip. You know. Mëë ci bɛr bi guic ɛn ɣöö ca ki influence nɛ kiɛn dee kɔn ti la kua̱r ci kɛ mek ni nɛy ti kɔn tin ku kɔn li la nɛ kɔn ni kɔn la Nuɛri in tämɛ kä Gambɛlɛ. Mëë dan mëë ti kɛn kɛ mat. Mat in cu ɣöö ko kɛn bi kɛn mun dan ti liɛth ti thi̱n bi kɛn ka̱n. Ko ŋäc kɔn ni Gambɛlɛ puɔ̱nydɛ. Ɛŋu ti thi̱n a tëëkɛ daap. Daap mɔ cɛ ti kui̱ Nuɛri. Daap mɔ tëë kui̱ ŋa̱ni, tëë kui̱ bär. Diɛw jɛ ŋäc yɛn. Daap mɔ ko tëë kui̱ bär, ci bär go̱r nɔ ci Nuɛri ci kɛn bi benefit thi̱n. Cu mɛn tämɛ thilɛ Nuɛr mi jek daap. Thilɛ jɛ. Duŋni banɛ ruac kɛ, banɛ lan ni mɛn dan kɛ mɛn tuɔɔk kɛ kui̱ petroleum kɛ kiɛ oil ɛn tëë kä Anyuak zone. Anyuak zone tëë kɛ daap. Mi ji̱ ram mi la check kä YouTube go̱o̱r jɛ nɔ dee YouTube du dee rɛ check. Dee wä kä Google, dee mi lɛli Gambela Petroleum. Ɛn petroleum jathin tëë kɛ sign ni da̱ŋ ŋuan kiɛ ti ca gɔ̱a̱r thi̱n. Ɛnɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ evidence ti online. Ɛ nyɔk tëë kɛ buɔ̱ŋ ti ca gɔ̱r, ti ca gɔ̱r already. Tuɔk kɛ kui̱ conflict kä duɔ̱p dan tuɔk ko̱r kɛ jɛ kä Gambela kiɛ ta̱a̱ dan ti naak kɛ jɛ. Ala kɔn ci kɔn kuɛn kɛ buɔ̱ŋ ti̱ti̱ ni wal ka̱n kɛ mi liŋ. Ɛnɛ. Kɛ kɛn kɔr ni̱n ti̱ti̱ cɛ go̱r nɔ bä tam nɔ bä ka̱n bä research diɛn mɔ bä lɛl bä lat. Kiɛ bä ciek nɔ ŋu mi tuɔk kɛ kui̱ Gambela. Ko Gambela puɔ̱ny kä ruadɛ ɛ duŋ Nuɛri kɛ Bär kɛ ti cual Majaŋ kɛ Kumä kɛ Opo kɛn a Highlander. Ɛnɔ. Kɛn ti dor diaal ti yɛ wecdiɛn. Ti ran dee wä nɛmɛ yɛ dunda, ɛ kiɛ nɛmɛ ci dundun, cikɛ mɛ la Bär a lar ɛn ɣöö i̱ mun nɛmɛ yɛ mun luɔ, i̱ mun Bär. Ci mundiɛn. Nɛy ti kɔn dee lar ɛ mundiɛn dee ka Nuɛri. Kɛ Bär cieŋ kɛn wi̱c kiɛɛr kä ruadɛ. Duŋni ɣöö kɛ gua̱th ëëdan la Pucal, mi cɔal i̱ Pucal kɛnɛ Dima. Mëë ca jɛ discover, nɛy ti kɔn cɔal i̱ British ɛn ɣöö ɛn gua̱th mi tëë kɛ daap, kä tëë kɛ liɛth la petroleum, ci kɛn go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ gaŋ. Kɛn i̱ ti nhiam tin kɔn bi kɛn go̱r bi kɛn ɛ gaŋ kɛ kɛ Nuɛri. Kɛn Nuɛri rɔ̱diɛn lɛ bäth ɛ bä ɣöö bi kɛn wä thi̱n, bi kɛn liɛth, bi kɛn thiec, bi kɛ ja̱th, bi kɛn thiec la petroleum. Thil ram ci min thiec mɛn walɛ. Kɔn i̱ dial kɔn te kä Gambela, thil ram ŋäc ɛn ɣöö i̱ petroleum tëë thi̱n kiɛ te daap tëë thi̱n bi ni na. Ŋäc kɔn ɣöö ɛn Anyuak zone tëë kɛ rɛc. Anyuak zone tëë kɛ rɛc kɛ ɣöö yier cual kɛ Gilɛ. Mi ram mi ŋäc Gilɛ puɔ̱nydɛ. Gilɛ jɛn ca jɛ moc kɛ mi la cual kɛ dam. Ɛnɔ. Gua̱thɛ dan ɣöö bi rɛc bi kɛn kɛ jek. Kɛ ɣöö ɛn yier dan jɛn kulɛ jiɛn wen kä Akobo. A yier mɔ kɛɛliw especially ti kɔn kɛ Baro. Ɛnɔ, mi guic kɔnɛ, tëëkɛ guäth ŋuan lɔŋ ti dee kɔn ɛ ŋa̱c thi̱n ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk kä Gambɛlɛ. Ala kɔn ca kɔn yar kɛ gua̱th mi bɛr kɛ ɣöö ci kɔn thuɔ̱k ci kɔn bi ŋa̱c kɛ ɣöö buɔ̱ŋ diaal ca kɛ gɛk. Ala bɛr min lät kɛnɛ lɔŋ. ɛ la̱tdiɛn kɛ kac ku kɛn lɛ la̱t the international community. Ku international community pek kɛn kɛ ram mi nhiam ci ben mi bi ruac thilɛ mi dɔ̱diɛn lät kɛnɛ. Bi la ni kac bi lɛl ŋu ba jɛ gɔ̱r. Ci mëë ŋäc yɛn ɛn ɣöö mëëdan ɛ tuɔɔk mëëdan mëë nak kɛ ber mëëdan kä Gambɛlɛ. Ŋäc kɔn diaalɛ. I was there, ɛn gat mi tɔt mëëdan in a kɛ ber kä Gambɛlɛ. Kɛ mi lät kɛn. Mëëdan mëë lɛ kɛn Nuɛri lɛ kɛn ka̱n mëë ci kɛn bath ci kɛn yɛ cop more than 30 people ki 40 people ci kɛn kɛ näk kä bath kam piny nyi do. Kɛnɛ wecɛ cual kɛ a bopɛ. Mëë cik na näk thi̱n cäŋ ran kɛn a kac. Ti ri kɔn ka thi̱n online. Ri kɔn diaal ti nyuuth ɣöö ber cikɛ kɔn thuk. Thil ruɔ̱n mi kɛn bɛ kɛn ci kɛn kɔn nɛk nɛy ti cuɔp kɛ 50 people. Kɔn i̱ kɔn la Nuɛr. But ci kɔn a ŋic kɔn, we lost count of these people. La ci kɔn ka kuɛn. Ci kɔn wee i̱ ca ram kɛl nɛk mëë caŋɛ, ca ŋak jiɛth mëë caŋɛ, ram dɔ̱ŋ ba ran jiɛth ba wä dul wal, ba wä li̱w in the end, but ca bi ŋa̱c gua̱thdan kɛn li̱w. Ko ba ji̱ yieth bi ran li̱w. Ca ŋäc. Ala every year ɛ mission kä kɛn wä bi kɛn Nuɔɔri pek mi di̱i̱t bi kɛn ji̱ kanɛ. Nak jɛ kiɛ luk jɛ bi kɛn nɔmɔ bi kɛn a lät. Ɛmi lät bɛrɛ nɔmɔ all the time. But kɔn i̱ kɔn la Nuɔɔri ci kɔn diɛ thi̱n. La gui̱ny jɛ thil mi la rik thi̱n ɛn mɛ thil mi naŋ thi̱n kɛ kui̱c ɛmɔ, cäŋ li̱w na thil mi la rik. But tëë mi bi kɔn naŋ thi̱n. Ko kɔ kɔn li̱w tɔ. Ɛn ɔ bi kɔn li̱w, kä ci kɔn mi ŋa̱c ɛn ɔ li̱w kɔn dee guic ɔ nɔmɔ ci mi gɔaa. Kɔn i̱ diaal a ti go̱r kɔn ɔ banɛ ruac jɛ gɔaa, bi kɔn ta̱a̱ da̱a̱n li̱w kɔn kɛ jɛ banɛ jɛ ŋa̱c. Ci kɔn bi li̱w lɔr ɔ baŋ. At least a ran li̱w kä ŋɛc jɛn ɔ tëëkɛ mi cɛ lät kä community. Tëëkɛ mi jiäk mi cɛ nɛn mi bɛ lar na. Cɛ gɔaa. A nyɔk ji̱n bä, mi ci tekɛ position kä ci ji̱n a kuäär. Bi yi̱k fight kɛ kui̱ Nuɛri. Ci kɔn lo̱k ni kɛ kɛn duur tɔ bɛr cakɛ lo̱k. But ni kɛn kɔn ni ciaŋ kɛn policy dan jel kɛ kɛ. Ɛ mi jiäk mi bakɛ jiök kɛn wä mi lät yɛn mɔ, ɛ mi ci rɔt rot. Gua, ɛ mi bi kɔn ki story mi dan nak Nuɛri jɛ bɛr. Ci kɔn ŋa̱c ɛn gua ni wä mɛ nhiam, ɛ lɛ liɛth. Duŋ petroleum kɛ mëë ca tok kɛ 2000, ca extraction dɛ ca jɛ tok, la thiecdɛ ca jɛ tok, cua jɛ bi päl kɛ tam mëë dan mëë ci bɛr ci kɛn bi tekɛ duɔl ti ŋuan, cu kɛn go̱r ni wä bi kɛn näk nath bi kɛn tok. Cu kɛn tok kɛ mi näk kɛn buny kɛ nhiam, cu kɛn Highlander, cu kɛn kɛ näk. Ku Highlander kɛn ti kɔn la wä kɛ daap, wä kɛn lieth go̱r wä kɛ ŋulɛ, cu kɛn näk diɛn cu kɛn tok. Kɔn kɛn tok na Highlanders kɛ näk. A kɛn kɛn ben kɛn wärɛ. Mëë ci kɛn näk diɛn kɛn tok kɛ kɔrɛ. Mëë ci federal government kiɛ mi cal kɛ Derg regime ci kɛn guic ɛn ɣöö, ala mëë ci Derg cɛ ku ben, ala la federal mëë cɛ ben. Mëë kɛn guic ɛn ɣöö do̱r mɛ näk naan ciaŋ. Kɛnɛ ba go̱r ni ɣöö ba kä moc kɛn i̱ kɔ̱kiɛn ti bia nyin kɛn kɛ. Cuan cu Nuɛr cu thiak. Ɛnɔ. Mëë ci Nuɛr cu thiak. Mi kulɛ tekɛ Itaŋ mɔ la Itaŋ kual cuɔl special wereda. Itaŋ cual special wereda pay bi gɛr thiak kɛ gua̱th mëë ci bɛr cikɛ Nuɛr ikɛn kɛ näk. Cua kulɛ joc. Cu bɛr duniɛn nyɔk ɣöö rial kɛ nyɔk kɛ bɛr kɛn itin kɔn tin gar kɛ ŋuɔt kɛ Gambɛlɛ. Yɛr kɛn kɛ lɛl kɛn kɛ di thil ram mi jiök kɛn wä mi lɛ diɛn mɔ mi jiɛk. Nɛ ti la kɛn ŋuɔt mi ci ala ŋuɔt, they change them according to how they want, how it gonna benefit them. Ɣöö bɛ kɛ wä luäk di jɛn ta̱a̱ dan la kɛn ŋuɔt la kɛn ka gɛr kɛ jɛn. Duni ɣöö kɔn ci kɔn nɛn mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk kɛ 2001 a wä kä two. Ta̱a̱ ki Itaŋ mëë tuɔɔk ko̱r. Ko̱r in di̱i̱t ɛn cu bo̱o̱t thi̱n cu nɛ ŋɔ cu nɛ ro̱o̱ bar ni kä Makɔt rɛy cieŋ Makɔt kɔ ɛn gat mi tɔr ni ta̱a̱ kä grade 6 that moment, that time. Ta̱a̱ kä grade, yeah, ta̱a̱ kä grade 6 actually. Kulɛ la grade 5 mi wä grade 6. You know. Ɛn mɔ mëë cɛ tuɔɔk, ɛ cu ko̱r di cu tuɔɔk, cua Nuɛr ŋuan cua kɛ näk thi̱n gua̱a̱th. Kä cua bɛr bä cua kɛ näk, cu ko̱r mɔ cu tuɔɔk thi̱n. Nɛ diaal ɛ kɔn i̱ tekɛ i̱ ti ŋäc kɛn ɛn ɛmɛn ɣöö bɛr ŋu mi ci kɛn lat kɛ tam yɛ dan. Thilɛ cieŋ mɛ bak mɛ bɛ kɛn ci kɛn Nuɛr ci kɛn kɛ näk. Näk kɛn kɛ ko̱ kɛn kɛn wiaa tɔ̱c rɛy yiɛri, bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ näk. Näk kɛn na kä ŋɔtdɛ, näk kɛn na kä thok kuat. Näk mi di thi̱n. Cikɛ kɔn thuk kɛn bɛr. But banɛ duɔ̱ɔ̱p dan nak kɔn kɛ jɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c. Mi bi na ɛ ca story ca jɛ ŋäc ɛ ŋum cɔr ɛ la̱a̱t ɛn jiɛkɛ. Kɛ ŋäc kɔn tëë ni ti ŋuan ti ji̱ mɔŋ ci kɛn gɔ̱r kä ca resign ca kɛ la̱t ɛ kawayni ɛ mɛn ɛ buny. Duno la na dual kɛ ruac kɛ ji̱n mi ji̱ läät la guic kɛn ɣöö ji̱n ba i̱ muc kɛ riɛk. So ci kɛn buɔ̱ŋni ci kɛn a go̱r bi kɛn kɛ la̱t. Ɛ nyɔk bɛr kä la mal a bo̱th ɛlɔ̱ŋ ɔ cäŋ cikɛ riɛk mi jiäk kɛn la̱t bi kɛn ɣöö lɛl ɛn ɣöö ca kɛ lɛl i̱ ca kɛ la̱t ɛ jiäk. Kä ŋotdɛ nɛy ti kɔn yar kɛ lo̱ŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱ckɛ jɛ ɛ buny diaal ɛn ɛ buny. Mi buny mi ti kä Gambɛla bi ni ran ban mi ciɛ ti gua̱rdiɛn cɛ wecdɛdiɛn bɛ yik la̱r ɛn ɣöö nɛy ti kɔn ca yar kä Gambɛla kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ la majority mɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri cualɛ kɛ South Sudanese. Yes, Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ South Sudanese, Anyuak kɛ South Sudanese. Ni diaal kɔn tin gua̱thdan tin te kɛ nation tin te kɛ Gambɛl kɛ South Sudanese kɛn diaal. Bi kɛn kä Sudan. Gua̱thdan ëë ci Sudan mëë cɛ dak, mëë ci civil war cɛ tuɔɔk, kam Sudanese kɛ South Sudanese. Ɛŋu cu tuɔɔk ni diaal cu raan rɔ bar cu na bin kä Ethiopia. Ɛ lɛn dan ci lɛn diɛn kɛn bar. Ɛ lɛn South Sudan. Ɛ lɛn Sudan. Mɛ mɔ lar kɛn ɛn ɣöö i̱ cu Sudanese ni ben. Ku kɛn mun lɛ jek wɛnɛ diɛn. Pocalɛ wec ŋa? Pocalɛ tëëkɛ border duŋ South Sudan kɛnɛ Ethiopia. Ɛ wec South Sudan. Kä jɛn ti kɛ thi̱n kä ku kɛn deny, ku kɛn deny bän ɣöö kɛn i̱ cikɛ South Sudanese ni. Nɛmɛ ɛ kac kɛɛliw. Go̱r kɔn ɛn ɣöö ɛn ni mi ci kɛn ɛ tɔ̱ kɛn bɛr banɛ jɛ yi̱k nyan raar. Cikɛ ɣän. By any mean, kɛ ɣöö nhɔakä do̱rä, bäkɛ yi̱k la raar kɛn tin kɔn tin nyuɔn kɛ Nuääri. Ci lo̱k däk kɛ bär, duŋɛ ɣöö bi Nuääri bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ tam ni̱n ca näk kä mɔ. Kä bär ɛŋu lät kɛn ɛmɔ, kä mission diɛn ɣöö di. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ näk bär kɔn ɛn ɛmɛnɛ. Mëë ci nɔmɔ bi tuɔɔk, cu kɛn bi go̱r ni ɣöö bi kɛn a bi kɛn kɛ näk. Duundɛ ɣöö mëë ci petroleum mëë tuɔɔk kä näk kɛn Highlander kɛ mëë kɛ gua̱thidan ca lieth ca jɛ tuɔɔk. Mëë ci tuɔɔk jɛn ɛnɛ. Cu kɛn go̱r ni ɣöö bikɛ ti kɛ liŋ kɛ nɛy tin kɔn tin la buny kɛn kɛn. So mëë ci duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ bi ka̱ŋ kä kɛ cu tuɔɔk kä ni ɣöö cua lieth cua jɛ gɛk kɛ kɛn. Pal kɛ lieth kä ca jɛ bi tɛt kɛ ɣöö kɛn näk kɛn nɛy ti kɔn la Highlander tin kɔn ti wä lät kä petroleum. Cua lem ni gua̱a̱th dɛɛp kɛ. Ɛ nyɔk cua daap cua nyɔk ɛ gak. Daap ëëdan ëë ca bi lɛp. Kɛ nɛy ti cual kɛ Majaŋ. Kä Majaŋ kä thi̱n ci mëë ti ɛ wä ki̱c mi. Ɛ nyɔk ti daap thi̱n thɔŋ mi cua lɛp. Ɛ nyɔk cua lɛp ni duŋ di̱i̱mä kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö di̱i̱mä tëëkɛ daap. Kui̱cɛ ti bär thi̱n i̱ tëëkɛ daap. Kä jɛn kui̱cɛ da̱a̱n ca go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ tëë Nuäär mi dee wä thi̱n mi ci Nuäär cɛ dee wä thi̱n nakä ji̱. Kä yɛt ca daap mɔ ca jɛ share ni ri kɔn te Gambɛl. Kä lat jɛn ɣöö Gambɛl a tëëkɛ resource. Mëë ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö tëë mi tuɔɔk everything tin kɔn ɛn kukɛ lɛ benefit, including dam ɛn da̱a̱n ca lat ka bobo. Ɣöö bikɛ ria̱ŋ kɛn bɛr kɛ ɣöö Nuääri cikɛ niɛn. Nuääri go̱o̱r kɛn yio̱w bäth kä ruaadɛ ci kuäär ji̱ go̱o̱r ni yio̱w, you do not know ɛn ɣöö tëëkɛ future mi la̱t kɛn ɣöö la future la lätdi. La ŋuan la ka guic ji̱ kɛ ŋuni tuɔɔk ɣöö ni. Kä ŋuan yɛn pa̱nykun yɛn i̱ kɔn tin cɔal kɛ Nuääri kä Gambɛla. Ɛ nɔmɔ cɛ Nuääri cɛ kɛ jakä ɣöö bi kɛn ɛ weak. Jɛn ɛmɛn banɛ ku liŋ jɛn ɛ. Ta̱a̱ mëëdan mëë ca Nuäär ca kɛ jakä ɣöö bikɛ tekɛ Gambɛla. Kiɛ bi kɛn a part of Gambɛla. Ce̱tkɛ mɛn ca bɛr ca kɛ jakä ɣöö bi kɛn a part of Gambɛla. Kɔn ɛmɛ tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Ŋäc kɔn ɛ cä ruac kɛ kui̱ kɛ ta̱a̱ mëëdan mëë ŋun ala Emperor Menelik second. Gua̱a̱th ëëdan mëë ŋun ɛ jɛn ɣöö i̱ bi Gambɛla ba puɔt. Tuɔɔk kɛnɛ kɛ cäŋ kä 15 kä pay 5 ruɔ̱n 1902. 1902. 1902 jɛn ta̱a̱ mëëdan jak kɛn Gambɛla kä ɣöö bɛ la puɔt. Gambɛla nɔmɔ kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ yiër cɔal kɛ Baro River kiɛ cɔal kɛ Inal River kiɛ Sobat. Kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱thdan ɛ yiër la ba buria jiɛn ni kä Sudan bikɛ ben kä Gambɛla. Bikɛ bi nyɔk jiɛn kä Gambɛla bikɛ luc kä Sudan bikɛ ni wä ŋuɔk ni kä Egypt. Kɛ ɣöö nɔmɔ jek jɛ ɛ business kam ji̱ Ethiopia kɛnɛ wec ŋu kɛnɛ Sudan ɛ wä kä Egypt. Ɛ trade route ɛn Gambɛla. Ɛ jiɛn i̱ dan nhɔakɛ jɛ ɛ Menelik the second kɛ 1902 ɛ wä kä 1907 mi ba ji̱ British ba kɛ kulɛ joc. Ala history diaal ti kɛ history ti thi̱n. Ti go̱r kɔn banɛ kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɔn ɛ kɔn te Gambɛla tin tekɛ wec kiɛ tin tekɛ cieŋ. Kɔn kɛ kɔn na kɛ kɔn human being ca kɔn bia nakä ni ciaŋ kä kui̱c kɔn history mi dan nakä kɔn. Bi kɔn history mi nakä kɔn kɔn ɛ kɔn la Nuäär banɛ jɛ ŋa̱c. You know. Min tuɔɔk jɛn ɛnɛ kɛ ɣöö ci wä nɛn kä ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö tëë di ŋuan dee kɔn kä la̱t. Ta̱yɛ bi British kɛ jɛ, ta̱yɛ danɛ bi Italy kɛ jɛ, mɛni dup tëë kɔn dee ca lɛp, ɛ duɔ̱m mɛ tuɔɔk bikɛ Gambɛla, duɔ̱m nɛ kɛm tëë bikɛ Gambɛla, kɛ ɣöö duɔ̱m nɛ kɛm tëë la na jiɛ na wä kɛ dam duɔl bä. Kɛnɛ diaal a ti la̱t kɛ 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 tɛt. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö Gambɛla tëëkɛ benefit. Tëëkɛ mi la̱t kɛ thi̱n. Kɛn British ni kɛ ben in kɛ tam dan jɛn i̱ ku kɛ research lɛ bi la̱t kɛ ɣöö ɛ gua̱thdiɛn tekɛ liɛthɔ kiɛ gua̱thdiɛn thil liɛthɔ. Ci ta̱yɛ dan ci kɛn rialikä. Duŋni wä walɛ mi lat kɔn ɛmɛ ɛ ta̱a̱ dan ɛn nakä kɔn kɛ jɛ kɛ ŋu mi nakä kɔn rɛy kä Gambɛla ɛ jɛn go̱o̱r mɔn wä ben a nyuakä yɛ kiɛ bä nyuakä yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ mi loc kɔn jɔk ɛ kä min pay kɔn ɛ lat kä topic ɛmɛ. Mëë ci Nuääri mëë ci kɛn ku tekä Gambɛla kɛ ŋäc yɛn ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan thok wath jɛ ram ëëdan ila kuäär. Kɛp min cɔal kɛ Eli Babur kɛɛliw. Kɛ jɛn min cɔal kɛ Derg regime. You know. Ɛn Derg regime tëë thi̱n mëë ba kulɛ bi juɔc raar. Juɔc diɛn raar kɛ ta̱a̱ mëëdan ala bär pa̱nykiɛn bä. Tekɛ thi̱n. Duundɛ bär mɛt kɛn kɛ ni tëë kɔn i̱ dɔɔr. Ben yɛ rɛc cua thok wath kɛn ni diaal kɔn cua kɛ cu woc kä Gambɛla. Ɛnɔ. Cu ni ri kɔn ila dec ni, cu kɛn cua dec ni thuath, cu beri kɔn ti dɔr ila bunyɛ näk, cu bi kam power kɛ federal kɛ guic kɛ jɛn ɣöö nyuun kɛn a, mëë näk kɛn a. Gua̱th ëëdan bi köl yɛn bi kac guic thi̱n kɛ ji̱ federal. Ɛ gua̱th ëëdan mëë ci kɛn Nuäär ci kɛn kɛ näk. Mi kua lar yɛn ɣöö Nuäär cop kɛ 30 a wä nhiam. Ti kɛn kɛ näk kä bath kɛ ɣöö näk kɛn kɔn ɛ näk mi jiäk, ciɛ näk mi gɔaa. Kɛn i̱ ti kɔn ti ŋäc mi dan lɛ rɔɔdɛ, mi ci raan mi cɛ jɛ lat i̱ mɛ ji̱n bɔ dee lɔcdɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö ca kä pa̱r wec. Duŋni ɣöö ka̱n kä pa̱r wec kä buɔ̱ŋni, kɛ ɣöö buɔ̱ŋni ka thi̱n ti te online. Mi ji̱ ram nhɔk ɛn ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö Gambela kɛ nɛy ti ca näk ɔ min ɣöö online. Duŋni ɣöö ca ka̱n kä add together. La lar ni ɣöö kɛ ruɔ̱n ɛmɛ ca nɛy ti näk. Kä ci kɛn exactly number dan ca näk. Ca gua̱r tha̱a̱ŋdiɛn ti tiɛni piny. Kɛn nɛy ti kɔn tin ca näk kä kɔn, kɔn nɛy ti kɔn tin cual kɛn Nuäri, ɛ pek mi di̱i̱t mi kɛn yɛn ɛmɛ nɛn. Pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛn ruac ɛ walɛ kɛ 2024. Cɛn ruac ɛ ba 2023. Cɛn ruac ɛ ba 2022, 2021, 2020, 2019, 2018, 2016, ɛ ben kɛ 2014. Cɛn ruac ɛ ba that. Ruac jɛ ni ɛ tuk ni kɛ 2000, ɛ bi kɛ 2002, ɛ bi kui̱c ɛmɛ. Kɛn 2001 ɛ wä jɔk. Gua̱a̱th ëëdan ɛ nak kɛ kɔn kɛ jɛ. Mëë cäŋɛ Gambela, ji̱n inɛ dɛ, ci raan dee nɛn. Kui̱ yiëërɛ, ci raan dee nɛn. I̱ bi kubri, i̱ bi kɔt, bi kui̱c mi ciɛ dee nɛn. Kɔn dhɔl diaal in kɔn tëë la ŋa̱r kɛ kurɛ. Ŋäc nɛy ta̱yɛ dan ci nɛy nɛn kɛ jɛ kɔn nɛy ci kul lɛmɛ mɛth ɛn tämɛ. Duŋni ɣöö nɛy ti kɔn di̱n kɛn kɛnɛ, ci kɛn ɛ pa̱r wec ɛn ɣöö ŋu mi ca la̱t. Kä bɛr mi ci diɛn ɛ kɛl. Ɣöö thilɛ Nuäär thil gua̱a̱th bä ɣöö thi̱n. Gua̱a̱th ëëdan ëë bi Nuäär bɛ pa̱r bä jek kɛ jɛ. Ɛ tam ëëdan ëë ci bɛr, mëë ci buny guic ɛn ɣöö nak kɛn Nuääri kɛ ɣöö ci complain cɛ tuɔɔk kä UN. Kɛ ta̱yɛ dan ëë ci kɛn Nuääri ci kɛn kɛ massacre. Kiɛ ci kɛn kɛ näk kam Abobo kɛnɛ Pinyudu. Cu tuɔɔk kä ɣöö bi UN puɔ̱nydɛ bɛ mission bɛ jɛ gɛr kä ɣöö ba Nuäär ba kä ɣöö thar pam. Ba kä ɣöö thar pam diɛ 2002 kiɛ 2003. Or two, and, I mean, 2001, 2002, two there. You know, kiɛ 2003. Cu tuɔɔk kä ɣöö bi kɛn assessment bi kɛn carried out. Mi nyuuth ɣöö bi kɛn thar pam bi kɛn ɣöö guic mi dee na dhek kä ɣöö thi̱n. Ɛn kuäär UN ëëdan ëë ku UN la kɛp. Ɛ dhol Tigray, ɛ dhol Tigray. Mëë cikɛ cu jiɛɛn kɛ run waŋ kɛ wädiɛn wä kɛn thar pam wä kɛn guic kɛ assessment kä dee rɔp jiɛn tekä Pinyudu dee kɛ ɣöö thi̱n kɛ ta̱yɛ dan ca nak kɛ bɛr kä nak kɛ dee duɔ̱p ni cieŋ kä nath ɛ jiäk kä ti na mundiɛn. Wädiɛn thɔŋ mi cuakɛ cu nyuur kɛ dee duɔ̱p ɛ ti kua̱rkiɛn ti kɛ ti thi̱n kɛn bɛr. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua kuäär UN cua cu näk kɛn ji̱ kɔaarɛ diaal. A jɛn ɛ ku kɔn ɛ liŋ ni ɛn ɣöö cua näk bɛr cua cu tok kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kɛ run waŋ. Ɛ cäŋ ɛmɔ ta̱a̱ kä Gambela kɔn gat mi tɔt gɔ̱a̱rä kä Gambela. Ɛnɔ. Ta̱a̱ ni thi̱n. Duŋni ɣöö mëë tëë liŋ la liŋ ni mac mi tɔt. Ca liŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ëë ti kɛn ji̱ kum ci riɛn mat ni kɛ nɛy ti ɣa̱l ila ɣa̱l i̱ buny. Cɛ tuɔɔk la thuɔ̱k ni ɣöö ca bɛr ca kɛ näk. Nɛy ti kɔn ëë kuk lɛ luäk kɛ ŋa̱n kɛ Nuäär kä pay na pay kɛn Nuäär näk ni kɛ gua̱th cua pa̱r wec cua luäk ni kɛ. Mëë ci kɛn ɛ ŋoc kä New Land cua kɛ kɛp. Moc kɛ kuän moc kɛ gua̱th tekɛ thi̱n ko ca go̱r ni ɣöö tëëkɛ mi jiäk dee tuɔɔk kä kɛ. Kä mi kual näk Nuääri ni kɛ tam mi dan dee kɛn cuɔn ni jɛ dee kɔn näk kɛ näk mi kɛn yɛn ɛn kɔn i̱ kɔn la Nuääri. But kui̱ ŋuani dan kui̱ kɔn ɛ. Ɛn ɣöö nɛy ti kɛ nɛy ti bi rɔ̱diɛn luɔc kɔn. Ci ɣöö canɛ kɛ luäk ciɛ jɛn. Duundɛ ɣöö ci kɔn thuɔ̱k ci kɔn go̱r bi kɔn a lat. La thil lat kä thuk kɛ jɛn näk kɔn nɔ jɛn näk kɛ kɔn mɛn walɛ bɛr. Cu tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö bi bɛr pa̱nykiɛn bikɛ ben kun Nuääri cua kɛ luäk. A tuɔɔk kɛ 2003 or 2004 a bi kui̱c ɛmɛ. Cu thil Nuäär mi ci kɛn nyɔk kɛ näk kɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö ci ŋu tuɔɔk. Ca kɛ näk ɛ federal government. Ɛnɔ. Cu lɔc nɛɛni diaal cu jiäk ɛmɛn Nuääri kɛ mëë ci rɔ la̱t. Kɛ ɣöö mi jiäk. Duŋdɛ ɣöö mëë ci kɛn a la̱t ɛ consequence kä tin lät kɛn kɛ. Tim la lar kɛn ɛn ɣöö ji̱n mi ci something bad ci jɛ la̱t kä raradiɛn wa lät ni jɛ kä rɔɔdu. Ci raradiɛn ci la̱t kä mi jiäk lät ni jɛ kä rɔɔdu. But kui̱c bɛr kui̱c kɛn ɛmɔ. Kuk lɛ wi̱i̱ can inäk kɛ kum Ethiopia kɛ kɛn tuɔɔk ɛmɔ. Kä nak kɛ kui̱ Nuääri. Kɛ ɣöö näk kɛn Nuääri i̱ kɛn i̱ refugee kä ca ɣöth kä Pinyudu kä ca näŋ thar pam. Kä näk kɛn kɛn thi̱n kä cam kɛn kuäär refugee kä lar kɛn ɛn ɣöö inɛy i̱ cikɛ nɛy i̱ cikɛ nɛy refugee. Kukɛ benefit lɛ ji̱k mɛ mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö wuth naath thilɛ benefit bi kɛn ɛ jek. Cu kɛn go̱r bi kɛn kuäär UN bi kɛn ɛ näk ɛn gua̱th ɛmɔ cua ɣöth naath cua cuŋ ɣöö naath bakɛ bo̱o̱th ni kɛ 2007. 2007 ɛ jɛn ta̱yɛ ɛ jɛn gua̱cdan kua naath lɛ bo̱o̱th kɛ jɛ ji̱ Pinyudu kɛ ji̱ Dima. Jɛn i̱ kua lɛ ɣöth kɛ jɛ ɛ ca wut ɛ cual kɛ Gäräŋ ɛ ca jɛ näk ni kɛ 2005. Ɛnɔ kɛn i̱ ti̱ti̱. Ɛmdiɛn ɣöö bikɛ kɔn thuk kɔn i̱ kɔn la dueeri. A jɛ la ɛmdiɛn ɔ a thilɛ kɛ ɛm dɔ̱diɛn. A ji̱ ram mi ŋäc mɛn da̱a̱n a lat ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö nyiŋkä la na go̱o̱r bäkɛ lat kɛ reality. A ta̱a̱ kɛ evidence ti ŋuan ti nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö Bär go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ kɔn thuk ɛ Gambɛl ci kɛn go̱o̱r ɛ mal. Mɛn bia ŋäc Gambɛl mɛn cɛ develop kɛ jɛ. La development kä Gambɛl mi thilɛ jɛ jɛ ɛ jɛn kɔr kä ti̱ti̱. Bär nyir kɛn nyir kɔn ɛ nyir mi jiɛk. Latdɛ kɛ kɛɛl ŋa̱c mi naan tuɔk ko̱th ɛ ram mi lät ɛn teacher. Ŋa̱c ɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ cieŋ kɛnɛ jɛ run diaal ɛ ti te ciaŋ ɛ ta̱a̱ college. Ɛn ŋi̱i̱c ŋa̱c ti diaal la̱t kɛ rodiɛn ciaŋ kɛ jiɛk lɛl kɛ ŋu. Di nɔ cɛn diɛɛr kɛ ŋa̱c di raan di jiök mi lät mɔ mi jiɛk kan min kan mi biɛt for once ɛn ɣöö bɛ kɛn cɛ raan jiök mi lät mɔ mi jiɛk. I talk bɛ lar mi lät mɔ mi jiɛk. Ɛn human being mi ce̱tkɛ ji̱ ɛŋu mi dee kɛn cɛn nhɔkɔn ɛŋu mi dee kɛn cɛn duɔr mi jiɛk ɛŋu cɛn jiɛk ɔ. Kɛ gua̱th inan ku bɛr kɔn ham thi̱n kɛ gua̱th kɔn yio̱w thi̱n. Ɛ kɛn lɛni for free ji̱ cam wi̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱cɛ tin kɔn tin cä jiäk ɛ bec gua̱th lat ɛ thi̱n. Ŋot ɛ thil mi cä lat ɛ ba̱a̱din right now, not yet. Ɛ lat ni kɔn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk kiɛ ɛŋu mi nak kɛ kɔn ɛ bɛr. Ɛ jɛn lat ɛ kɔn ni ɛ nuɔ̱ɔ̱m mɛ nhiam mɛ nak kɛ kɔn ɛ kui̱ petroleum kä. Ɛn gua̱th idan ɛ ba kɔn bi ka̱m lua̱ŋ ɛ jɛ kɔn Nuɛri ɛ gua̱th idan ɛ ci bɛr mi ci kɛ riɛk mi lat cu kuerin cu rɔ cu bar. But ci bɛr tëë ci ben kä New Land kɛn tëë kɔn dee kan mat thi̱n. Cua cuk cu cieŋ kɛ kɔn kɛl. So cu piny cu gɔaa ŋot ɛ bä kɛn i̱ tëë ruac kɛ naan. Ɛ cieŋ ni mëëdan ni kɛ tuac ɛ jiɛn ram mëëdan ni ci duɔth kɛn mɔ ko kɛn dial ni dial ca suspend, by the way, let me tell you guys. Ca kä ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn dial including kɛ tuac kɛ ta̱a̱ mëëdan. Kɛ tuac kɛ vice president. Ca käp cuɔ̱ŋ kɛn diaal thilɛ ram mi la kuäär in gua̱th mɔ ɛn ɛ federal government kä ruadɛ la kuäär. Ɛ jɛn ta̱a̱ mëëdan kui̱ nɛ duno ŋa̱c mɛ daan lɛ ro̱o̱dɛ. Ɛ jɛn mi guic kɔnɛ ɛn ɣöö cu bɛr cukɛ biɛt. Mi ci bɛr cikɛ ben tekɛ runɛ cikɛ riɛn nyɔk ɛ gather. Cu tuɔɔk kä ɣöö bi kɛn target bi kɛn nyɔk thöm ni näk kɛn ŋa, näk kɛn Buny kɛn näk kɛn Nuɛri. Näk kɛn Buny kɛn näk kɛn Nuɛri. Duŋni nɛy dee kɔn dee ci rɔ bar dee ci jiɛɛn kä kɛ. Jɛn wä diɛn cukɛ kä Nairobi kiɛ cukɛ kä Kenya, cukɛ kɛn wä kä United States. Ɛn gua̱thidan cikɛ United States thi̱n. Ɛn tɛm mi ji̱n ji̱ kɛ ɛ lo̱ lɛt kɛn kä America kä meat factory. Di kɛ jek kä meat factory, ɛ kɛn la butcher room gua̱th mi ɛ lo̱ kɛn ɛ kɔn ɛ nak kɛ ɣɔ̱k kiɛ nak kɛ det kiɛ lɛt kɛn gua̱thdan ɛ ti riɛŋ ti kɛ thi̱n. And this thing, all this thing, ko bɛ kula thuɔ̱k di. La ka why they just listen the message that come first. Kui̱ kɛn ɔ ŋak, ɛŋu mi jiäŋ mi cɛ lat, ɛŋu mi cɛ tëëdɛ. Kɔn cu kɔn ɛ kɔn la Nuɛr ca kɔn nɛk how many time. Ɛn gua̱th ɛ ta̱thi̱n la lɛt ɛ ciɛ ba i̱ näk run ba ji̱ lɛl ti. Kä Gambela Teacher Education Health Science College, everybody kä mɛni student kɔn nɛ kɛl ŋäc kɛn ɛn ɣöö cuc kɛn. Kɛ mi te mi tuɔk rɛɛk cikɛ raan ni kɛn bär cɛ thuɔk ba gat kɔn ti kä college ba kɛ go̱r ba kɛ näk. Jɛn cia nɛn cak näk mɛn ni ri kɔn ti kä hospital kä Gambela. So ciaŋ ɛn jɛ kɔn ɛ bec kä Gambela ciɛ go̱r nɔ bi kɔn biɛt banɛ yek, banɛ kɛ yek wat raar. Ko ti kɔn kɛ ti kɔ̱kiɛn banɛ lat go̱r jɛn ɔ nɛmɛ dee yɛn lath ŋi̱th kä dun. Mɛ nak kɔn kä Gambela mɛ bec bec. Riet ɛ dɔ̱diɛn ɛn dan bä thi̱n. Ɛnɔ, ci kɔn thuɔk kä kui̱ dup dan nak kɔn bɛr kɛ jɛ. Dup tin kɔn dee kɔn kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛn liaal li̱w kɛ nak kä Gambela. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ tämɛ tëë rik ti ŋuan lo̱ŋ ti tuɔɔk. Ti go̱r dee kap cuɔ̱ŋ kɛ rik ti ŋuan ɛ tɔ̱, mi kɛn a rin kɔn mat kɛn a rin kɔn lath thi̱n ɛ gɔaa thilɛ ti gɔw ti banɛ jek kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Go̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɔn ti kɛ mat kɛ banɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱p ran dee kɔn kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛn ruacä kɛ kui̱ malkä, ko ca nɛɛkä ca kɛ bi marginalize, ca kɛ bi yar, ca kɛ bi yak, ko ŋäc kɔn kɔn pi̱n kɔn wun kɔn kɛ wä nhiam. Banɛ mi la thuɔ̱k mi dee nɛ kɔn kɛn, banɛ jɛ lat. Bɛr kiɛ Anyuak. Ala kɛn di lar kɛ human being ti gɔw ce̱tkɛ mɛn kɔn Nuɛr kɛ kɔn i̱ ti gɔw. Duŋdɛ näk nath ɛn ɣöö bi raan bi näk kɛn lar kac kä kɛ ɣöö bi kac lar mi cia jɛn ciɛ cuɔ̱ŋ. Raan, you don't have to survive telling lies all the time. Federal government kua kä fit kɛ lies. Lat kɛ ka̱ny ni ciaŋ. Ala Gambela constitution ca lar nɛnɛ wa majority kɛn i̱ kɔn bi na ruac. Duŋni ɣöö ti minority kɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bä bikɛ ti kɔɔr. Lo̱ dee kɛn vice dee kɛn jek. Ci nɛy ti kɔn a majority a ci kɛn kuɛɛr nhiam ci kɛn dee kɛn kä kuɛɛr ɣöö ci kɛn dee kɛn. But within Gambela nikɛ tam i̱ dan mëë ci puɔ̱nydiɛn kɛn bär. Kɛ gua̱th kɛ ber kɔak ni kɛ, by the way, ci federal government kɛ kɔk kɛ tarik mëë dan ci tuɔk ca kam president nyɔk ko kɛn bi kɛn nɛy tin kɔn bi na ruac koc dɔ̱ŋ cikɛ na bi lɛ näk ko näk kɛn na ni ciaŋ. Thil ram päl kɛn ɛ Gambɛlɛ. Highlanders, Nuer, especially Nuɔri, kɛn näk kɛn mɔni. Ŋa̱c kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱n ɛn ɛmɛ duŋdɛ ɣöö mi kɛn kɔn kɔn ruac kɛ kui̱dɛ cui̱ny muɔ̱n cɛ kɔn bi jek ɛn ɣöö kɔn i̱ nakä kɔn. Ci kɛn ɛ dee ŋa̱c. Ɛ nyɔk kɔn mi ci kɔn ɛ ruac, ci kɔn tin kɔn tin nakä kɔn kɛ ci kɔn kɛ lat. Kiɛ ci kɔn tin ɛ la real fact that are happening in Gambela, ci kɔn kɛ lɛ na ma ba guiny jɛ ɣöö kɔn wer kɔn i̱ ri jek. Let me simply say this. Nɛy ri kɔn ɛ la ruac ɛ kɛ ber ni ciaŋ. Mi yɛn wä yɛn kä Oromia region. Nɛy ri kɔn näk kɛn ni ciaŋ bä kɛ ji̱ Oromia kɛn ber Anyuak. Kɛn näk Oromo ni mɔni. Ki still mi wä kɛn duɔru kɛn present. Ce̱tkɛ dɔ̱ŋ tëë mi wala ri thɔŋ mi bi kärɛ wä lɛl ni wä ca munda ca jɛ mac. Kä mac jɛ ŋa̱ni mac jɛ Nuɛri. And yet kɛn Nuɛr kɛn rɔ min kap i̱ wëë bar wëë jɛ näk. Kɛn la ja tuuk ni ciaŋ, yɛth kɛn a rɛy rɛɛk, näk kɛn a rɛy rɛɛk ni ciaŋ, police ni kɛn kɛn näk na all the time. Let me tell you guys this. Kɛ 1998, ɛn jɛn ruɔ̱n idan ni tuɔk, ɣöö bi ɛn a bä dul gɔr bɛ tuɔk. Kɛ wädä kä grade 2 kɛ 1999, you know. Kɛ 1999, ɛn cä wä kä Gambɛlɛ, ɛn gat mi tɔt, wa thur, you know, ti dhɔra kä Gambɛlɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔ mi nɛ ben ɔ, ti na kä min cual kɛ cäŋ kuar, kɛ jɛn wi̱c muɔ̱n mi na ti na thin ni, jɛn gua̱dan la cieŋ, kiɛ Tharkal Iwɛn. Tharkal Iwɛn dan, jɛn gua̱dan ti Seven Adventist, cuc dɛ te thin. Ɛn gua̱a̱th mɔ, mi cä ti thin, you know, ci mathɛr cɛ jiɛn cɛ wä kä Addis Ababa, cɛ duɔth kä New Land, kɔnɛ ci gualɛn. Gua̱a̱th mɔ mëë ci duɔth tuɔɔk, ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Ala police ni bär näk kɛn Nuɔri, duec kɛn kɛ mac. Kun wä lɛ yieth kɛ kɛ, kɛ pɛm. Ɛ kɛ la police ni mɔ, kä cɛn kuar gua̱dan, mi ji̱ ram mi ŋäc Gambɛla, cu tuɔɔk kä ɣöö cua kɛ juɔ̱cni kɛ pɛm. Mi ca kɛ juɔ̱c kɛ pɛm ɔ, cu Nuɛr cukɛ wee wee. Cu kɛn cäŋ kuadan kɛɛliw cu kɛn clear. Gua̱dan ti police station thi̱n kiɛ kɛ bɛl ziɔran kɛ bɛl ëëdan puɔ̱nydɛ, ɛ wä piny nɛnɛ, ɛ wä nɛ kɛ bia hotel kiɛ wä kä cuey, kiɛ cuey nana mi kɛ kui̱c mɛ nɛnɛ. Kɛ gua̱dan ɛn ti kɛ bɛl ti thi̱n la ziɔran kɛ bɛl. Ɛn gua̱th mɔ cua kɛ juɔ̱c. Kä juɔc kɛ kɛ pɛm kɛ ɣöö näk kɛ na. Jɛn ta̱a̱ i̱ da̱a̱n juɔc kɛ bɛr nɔmɔ. Lakin kɔn ɛ näk baŋ lɔrä. Dhin banɛ biɛt. Cua kä juɔc. Ɛnɔ. Juɔc kɛ kɛ history. Mi cia liŋ ni ɣöö ca bɛr ca kä juɔc kiɛ cikɛ ca kä juɔc. Ca juɔc kɛ, ca juɔc kɛ yɛn i̱ to̱ jian rɛy wec gua̱th mɛ. Thil ram cikɛ mi näk. Balɛ kä na näk. Raan mi näk jɛ ɛŋu mi dee lar. Ɛn di lo̱cdi jiɛk. Näk kɛn kɔn, ku kɔn lɛ la lɛn self defense. Kɛ ɣöö ciɛ kɔn nɛ gua̱th ɛmɔ ci kɛn lɛ la go̱r nɔ bikɛ ti thi̱n. Lakin cua go̱r nɔ bikɛ jiɛn kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ riɛk ci kɛn lat. Mi cikɛ jiɛn ci kɛn ba̱ny piny mɛn dhorkiɛn. Ɛn dhor kɔn tin te kä gua̱dan kä ziɔn kɛ bɛl kɛɛliw kɛ dhor bɛr. Kɛ thuɔ̱k kɛ dhor bɛr ci mɛlɛ kɛn a lat duŋdɛ ɣöö näkdiɛn kɛ nuɔri jiɛn ɛ jiɛn kɛ kɛ. Ku ram mi näk ni ciaŋ dee te gua̱th ɛmɔ? No. Bɛ yiëk jiɛn by any means. Ɛ kä ŋi̱c kɔn ni ciaŋ ram mi näk ni ciaŋ ca te gua̱th ɛmɔ ko la puɔ̱ny la te pɛpɛw bɛ jiɛn bɛ go̱r bɛ jiɛn ko cɛ go̱r nɔ ba jɛ näk. That one kä ruaadɛ cɛ nuɔri cɛ kɛ jakä wä bikɛ te gua̱dan. Mi nhɔk kɔn ni kɛn bɛr lo̱ ti na gua̱dan thilɛ mi diaal riɛk dee kɔn ti kɛɛl kɛ cumɛn wal bat kɛ ta̱a̱ ciɛŋ mi jiäk ɛn tekɛ ɛnɔ. Thilɛ duël gɔw lät kɛn kɛ thilɛ gua̱a̱k gua̱a̱k mi cieŋ kɛ thi̱n cɛ kɛ jakä wä bikɛ jiɛn. Mi nyɔk kɔn jiɛn nyɔk kɛ ta̱a̱dan ëëdan ni kɛ jɛn puɔ̱nydɛ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ wädɛ kä 2000. You know, kiɛ wä kä 2001. Ɛ tuɔk kɛ dɔ̱ŋ 1999 kiɛ 2000, 1999. Mëë ci bɛr lat cu kɛn wä gony kä kumɛ kiɛ Ethiopia government. Ko kɛn iti kɔn ruac na ko ci kɛn guic ɛn wä ci kɛn kori kɛn bi luɔ̱ŋ kɛn iwlan guadan ci kɛn wä gony ɛn wä ne ti kɛ refugee. Cua nɛ diaal bi kɛp kɛn diaal kä puɔ̱nydɛ New Land dan kɛɛliw wä wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw cua nɛ diaal naŋ kä pinydu. Naŋ kä na ikɛ na refugee. Ko kɛn la kuarä kɛ kɛn naŋ report ni ciaŋ kɛ kɛn iti kɔn kuɛn kɛ na kä ŋuan nuɛri. Jɛl yɛn a liŋ ni la kɛn lar i̱ ŋuan ni i̱ ben nuɛri kɛ refugee. No. Kɔn ŋuan ikɔn duŋni kɔn ci kɔn rɛk ci kɔn nhɔk la ben ran bɛ jiɛn bɛ loc dee wec kɛ ti kɛ ɣɔk. Thil ji̱ tam kɛ rɛk. Mɛ duel gɔ̱r kɛ bä ca jɛ nhɔk. Thil nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ni ti gɔ̱r. Mɛni dee kɔn te Gambɛl ci kɛn gɔ̱r lo̱ŋ riwdiɛn kɛn i̱ dee ma dɔ̱ŋ kui̱ nan kɛ tɔŋ. Kiɛ tëë nyaŋ tet kɔ̱kiɛn lätdɛ. Kä la̱t kumɛ ni kɔn bä kui̱kɛ. Gua̱a̱th ëëdan ɛ jɛn ɛ ti Gachagua in ti kɛ thi̱n kɔn ŋa̱cɛ Gachagua. Mɛni tam ëëdan ɛ li̱w kɛ jɛ ta̱a̱n thi̱n gua̱a̱th kuny kädɛ. Dee nyuɔ̱th raan bä mɛni gua̱a̱th ëëdan ca jɛ kuny thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɔ, kɛ tam ɛmɔ within 1998. 1998 ɛ tuɔk dul gɔ̱rkä wä kɛ 1999. Yes, cä jal kɛ thurbil Gachagua. Cä jal kɛ thurbilɛ ba bi thur ni kä Gambɛla. Ɛnɔ. Mëë ci tuɔk jɛnɛ kɛ ɣöö kɛn jiäk diaal i̱ kɔn la̱t kɛ bɛr ŋa̱cɛ riwdiɛn kɛn gat cieŋ ŋuan cɛ ka päl ruëc. Mɛni tam ëëdan i̱ tuɔk ko̱r kɛ jɛ ki taŋɛ kɛn kɔn i̱ tëë kɔn tëë riŋ mëë ŋun kɛ kuɛ. Kɛn kɔn gaat tiɛn la ŋa̱r kɛ ko̱r ni ciaŋ. Ɛnɔ. Cä gɔ̱a̱r kɛɛl kɛ bär. Duundɛ kuacä thokdiɛn. Reason wa mɛn thok buny bä bɛ jɛ bä ko wa mi cäŋ yɛ jiäk ji̱ ram kɛl, mi ŋäcɛ guan ɣöö ram mɔ cäŋ ji̱ jiäk ci ja go̱r ni ɣöö duundɛ bi adapt. Ci a go̱r ni ɣöö bi thuɔ̱ɔ̱rɛ bi ŋa̱c mi cäŋ ji̱ jiäk ran nɛmɛ ɛ common sense kɛn i̱ diaal. Mi ji̱n guic bar kɛ ɣöö lɛ ni kɔn jiäk thokdɛ, mal thokdan mal jɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɔn i̱ kɔn la Nuääri cɛ thok kɛ ja kui̱cɛ. Nɔmɔ cuɛ tuɔɔk inɔ. Mëëdan mëë ci bɛr mëë ci ku bet thi̱n kɛ tam mɔ nɛ kɛn kɔn. Ɛnɔ. Ala kuar kɔn ti la kuar kɔn kɛ ɣöö mɛn an cɛ jiök ɛn ɣöö ca nɛy diaal kɔn ti la Nuääri ca kɛ naŋ kä piny du refugee camp la ran kulɛ wi̱i̱ a luny jɔk. Wä luny ni na jɔk kɛ ɣöö Nuääri ŋuan kɛ. Ka̱n kɛn diaal ka̱n kɛn ɛmɛ ɛ system bär kä ɣöö guic kɛn kɔn i̱ kɛ kɔn refugee. A jɛn ideology cu mɛn wal cɔl kɔn kɔn refugee kɛ ɣöö ci kɔn kɛp kɛ buɔ̱m kä New Land kap kɛ kɔn kɛ dec. Imagine la kɛn ɣöö kuer gäŋ kɛ dec. Ni diaal ba kä ruɔt piny kɛ 1998 i̱ danɛ tuɔɔk dul gɔ̱rkä ben kä 1999. Ni diaal ba kä ruɔt piny rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛn diaal. Jɛn gua̱th i̱ danɛ ti sim ti kä Pagak kiɛ lɛr piny. Sim ala SPLM. Ɛ jɛn ɛ nyieeny kɛn kä rɔ̱diɛn. Dec sim kɛnɛ dec ala dec Riek Machar kɛnɛ dec ala dec Doctor Garang, Doctor John Garang. Dec dɛ ti kɛn ko̱r ni. You know. Kɛnɛ dec kɔn ila bi na jiökɛ kɛn dec buny la naŋ ma bikɛ yieth kɛ sim. Bikɛ yieth kɛ lɛr piny. Kɛnɛ diaal a tuɔk kɛ ti ji̱ nɛy kɛ nɛn kɔn gat i̱ kɔn i̱ ti gua̱th mi kɛ dul gɔ̱r kä tuɔk jɛ kä Larɛ kɛ 1998 ɛn gan mi tɔt. You know. Grade 4 jɛn wa gɔ̱r kä Gambɛlɛ kä cäŋ kua̱r kua lar yɛ mi nani ci ko̱r cɛ tuɔk thi̱n kä cua bɛr cua kä joc ko̱ cikɛ Nuɛr ci kɛn kɛ näk. Right now, ala ciaŋdan cieŋ bɛr kɔn ciaŋ mi bec bec mi go̱r ba ji̱ la na.